Hercules! Napalabas, is-istoryaan ni Encantada Diwan kini Hercules. Ti panaglaban da idi kini Rena Mangmangkik. Inturong ni Rena Mangmangkik ni Encantada Diwan iti lubong dagiti tattao. Tapno di na maaramat ana imbag ti pan nakabalin na. Ngem adalat ta pamuspusan ni Encantada Diwan. Tapno mabailan na akalabanen dagiti kabusor na. Kabayatan na, aglablaban dauleg ken Encantada Diwan. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas asiri tayo anapaulwan. Team Mortal, akabusor ni Encantada Diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Oops! Nakalisi ka, iti panangkagat ko kumakan ka, Encantada Diwan. Daytoy pa iti kagat. Di kang baligi kanyak! Dakkel nga ulag! Anya? Nukas tong arod, kulikulan kan. Natiliw kamot laangan, Encantada Diwan. Saan kan amakaakal iti banang kulikul kukan ka? Napiksa ka ulag! Encantada Diwan. Siyak ti kapigsaan kadagiti amin nga ulag. Ngam di basta maparmak ulag! Anya, naturad kalatang agsaw nga uray na kulikulan kan. Di nakpakpungtutan ulag! Aramidam amin na kayat mo, Encantada Diwan. Agpatingga ti pan nakabalin mo dito'y lubong iti mortal. Nagbidot ka ulag. Marikrik-nak apumigpigsa ka, Encantada Diwan. Ukasak ti palang mas mo kanyak. Ada apumigpigsa ka, Encantada Diwan. Wan! Aramatak ti kinapig sa tinuhang. Saan? Ad-adda pa'y nga irutak ti panang mas kukan ka, Encantada Diwan. Kontrak! Ti panang mas mo kanyak. Agsimantrata iti pigsa, Encantada Diwan. Nuday, tati kayat mo! Saan amabalin? At dakit din apumigpigsa ka, no agbungtot ka. Danugang ti bagim ulag! Daytoy pay! Nagpigsa ti danog mo, Encantada Diwan. Danugan ka! Aging kama ukas ti panang mas mo kanyak! Imbagak matangkan ka! Di nakabaulan ulag! Apay ngagkatawa kang ulag! Di ko na mga to! Katjak mo't kabaalan apabigsaan, ti pan nakabalin ko! Ag orasyonak! Tingab ayabab! Sana mabalin! Kabaulan na ito nga ulag apapigsaan ti pan nakabalin na. Naskan ang maparmakon. Kaputag patinggala ang ti kabaulak dito'y lubong dagiti tao. Bulodak lang ang tipig sa ti may sanwang. Adadakit din nga umat at idog ti ulag.
kaskas daaw. Nagbalin ataw ti kagudwa ti bagina. Ulag! Nagbalin ataw ti kagudwa ti bagim. Wan, inkantada diwan. Bagi ti tao ti kagadwa abagik. Bagi mo ti ulag, ti kagadwa pa'y abagik. Nakabutbut ang gayam ti nga dayjay nga ulag. Inkantada diwan. Uwan, Hercules. Nakariknak iti panagdanag iti daydi akan ito. Gapo ta limitado laeng ang maaramat ko ti panakabalin ko. Inkantada diwan. Namnamaak laang ti pigsa ti may sa anwang a pinulod ko. Sa dino ti ayan day di apong ko alakay. Ani apong Hermano. Binilin ko abagaan na dagiti tattao. Apumanaw iti talaong da. Gapo ta adada sa mapasamak iti lugar da. Anya? Mabilbilang pay laeng dagiti tattao ngagnanaed iti dayjay at laong. Iso ang nakapaknida adagos. Kastagayam, inkantada diwan. Juan Hercules. Nasken ama amuam ti amin. Tapno ammom tinagtaudan ti pannakabalin mo ita. Nadakamat mo kanyak ti maipapan iti espada. Sa dino itan ti ayan ti espada, inkantada diwan. Adamat la dito'y lubong yu at tao ti espadak, Hercules. Anya? Sa dino ti ayan na. Adda iti sagrado a lugar. Bambantayan dagiti narungsot nga ayop. Anya? Saan a basta-basta dagijay nga ayop? Nudikat. Nabilin ida ti maysa kadagiti inkantada, ngagnanaed iti dayjay a lugar. Anya? Gapu ta addaken kan ti datdatlag angipan tinwang. Mabalin mo nga alaan dayjay nga espada. Ket maaramat monto amang parmak kadagiti kalaban. Anya? Juan Hercules. Ngam saan mo abasta maala dayjay nga espada? Nudikat. Agdalan ka pa'y iti ado apan nubok. Anya? Nasken ang maalam matla dayjay nga espada, Hercules. Gaputa dayjay laang nga espada, ti makaparmak kani Reyna Mangmangkik. Kastagayam, inkantada diwan. Dayjay nga espada ti inaramat ko, anang parmak kani Reyna Mangmangkik. Inkantada diwan. Iti kanito ang maiduyok mo kankwana ti espada. Agkapsot, kan mapukaw ti pannakabalin na. Anya? Ngam, nalimad, kan tuso dayjay a Reyna dagiti Mangmangkik. Apay anay bagam dayta, inkantada diwan. Gaputa padak nga immortal. Saan amatay? Saan amatukod ti panunot? Wano saan ang mailawlawag ti pannakabalin nga adakan kwa na. Nga uray no naipupok ti bagina itingi pantinwang. Adalata na ba ti apresensya na? Nga iso ita ti agdakdakiwas iti sangalubungan. Anya? Ulitag nga ibaga, Hercules. No di mo alwadan ti datdatlag ang ngipan tinwang. Ket maagaw kan ka dagiti pasurot na. Agarin to ti kinadakas iti sangalubongan. Kastamatan iti lubong mi nga inkantasya. Anya? Uray anya ti mapaspasamak. Salimat mo tam anaimbag ti datdatlag ang ngipan tinwang. Pangaasim, Hercules. Ha? Apay nagpakaasi ka, inkantada diwan. Adda iti dayta ababato ti bagimi. Kani Reyna Mangmangkik. Nakabantayak latakan ko na. Alin tataok la, ti kasarsaritam ita. Anya? Una yun da ito'y akinadatdatlag. Amok amatikaw ka, Hercules.
Da kami laeng nga immortal ti makaawat iti amin, kan makailawlawag. Domtang to ti panawan, amaragpat monton ti 100% a kinapigsam, kat ditan a maawatam ti amin. Inkantada diwan, Tandaanam amin nga imbagakan ka, Hercules. Ti presensya ni Rey namang mangkik, kat adda ita dito'y lubong yo, saan a pumampanaw. inkantada diwan. Apay asyak tinapili apa kaipaayan ti babato? Gaputa nagtaod ka, iti kapututan, day di hermano. Day di hermano, ti akin kukwa, kanisatnipan. Inkantada diwan, Addaan kayo itinadalo sa panagpuspuso. Nasingpat tinagtaudam a pamilya. apay asaan aday di apong ko a hermano, tinakaipaayan ti datdatlag ang ipon tinwang. Mayat day ta sa lutsod, Hercules. Naladaw idin ti amin. No ipasak pailakan kwa na ti pan nakabalin, ti datdatlag ang ipan tinwang. Madama idin amang ririribok ni Rey namang mangkik, diti lubong yo at tao. Napasamak tinapig sa aging ginad. Bagyo, kandad dumapay adidigra. Kastamatan ti panagsakit, dagiti tattao. Aramid amin dayta, ni Rey namang mangkik. Anya? Dayta ti pudno, Hercules. Naparmag ko nga rod ni Rey namang mangkik. Babaan iti espada. Kat impupok ko ti bagina, iti ngipan ni satnipan. Impagarop ko no natalnan ti amin. Naglabas ti ado a panawan. Kalaat-latan, anariknak ti presensya na. Ha? Daytuin a panawan ti dakdakamatak, Hercules. Isumatan, ti panagparangkukan ka. Kan sinubok ko dagiti kabaulam. No sika kat maiparbeng amang tagikwa, iti maysa apan nakabalin. Kastagayam. Juan Hercules. Nabaulam amin dagiti panubok ko kan ka. Iso as sika itan tinakaipaayan, ti datdatlag ang ipan tinwang. Inkantada diwan. Di mon intuloy ti istoryam itay. Anya nga'y tinapasamak kada kayo iti ulag? Dumngag ka, ta ituloy ko asalaysayan tinapasamak kada kami, kani ulag. Inkantada diwan, nakitak di nagdakkel nga ulag ang nakalaban mo. Sa dino itantayan na. Kalat ang nagpukaw, hermano. Nalabit, ngagsapsapol iti taraon na. Anya? Agtalinaad kala ang iti abay ko. Amang ano kalat at tumarop, kat sika ti pagbalinan na at taraon. Ha? Tuso dagiti adipan ni Rey namang mangkik. Pasig ariribok ti sapsapulan da. Kasanon, no makita na dagiti kalugarak aglemlemang iti gukayab. Pagbalinin na laki di ida ataraon. Jak ipalubos nga aramiden day ti ulag. Inkantada diwan. Kasanon no makita da ka dagiti kalugarak. Sigurado amas daaw da. Saan da amas daaw, hermano? Gaputa makita dak akas lagagangay la a babae. Sa bagay, Mabalinak nga agparang. Kas maysa nga agindag. Ilimod ko amay saa nga inkantada. anya nga rod taramidam ita. Inkantada diwan. Mapantay ti gukayab a naglemangan dagiti kalugaram. Apaman a makagteng ta ijay. Dinakton awagan iti inkantada. Awagan naktulatan itinagan ko adiwan. Sika ti matungpal. Inkantada diwan. Si kalaang ti makaam mo amay sa nga inkantada. Kat manipod ita. Agpagayamtan, hermano. Wen, inkantada diwan. Mapantan iti ayan dagiti padam at tao. Basta di mo liplipatan, tibilin ko kan ka. Hermano,
Asino di kadwam a babae? Pagayam ko at taga-kabangibang abantay, Lidam. Kasta ka di? Nagpintas a babae. Impagarup min, kayan ayat mo. Ha? Naidumduma ti kinapintas na. Kinapintas ti may sa a prinsesa. Ha? Ay, kayam. Aginggat ka ano ti panagtalinaad tayo dito kayam. Awan mo ti dakas anapasamak itirwar. Jak amo no aginggat kaano tayo ngagnaed iti daytoy agukayab. Agbisin kami, hermano. Awan mat nga rod taraon dito unag ti kayam. Nangag ko ti aro nga ingyo. Di kay agdanag. Rumor kami ka ni Hermanong agsapol iti taraon. Da kami laang ka ni Hermano ti rumwar. Gaputa da pagpagadan iti ruwar. Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Napintas a babae. Awagan dak iti diwan. Husto ti kuna itay ni Hermano. Apagayam nak at taga-kabangibang abantay. Impaka mo matlakanyak dayta ti amak apang lakayan iti lugar mi. Anya? Dayta ti pudno kakabsat. Naira na adim malanak diti lugaryo. Kat nasabat ko ni Hermano agayim ko. Kat linapdan nak nga agdalyasat nga agturong iti lugar mi. Gapo tagpagadak. Ha? Pudnuti ko na tigayem ko, kakalugaran. Hermano, rumartan diti gukayab. Kat agsapultan iti taraon. Apay akit kita anak matlatan, Hermano. Ha? Gaputa, kasla pudpudno ka na tao, ingkantada diwan. Jak makita ken ka ti kinaingkantadam. Hermano, Nagpintas ka. Naidumduma ti kinapintas mo. Hermano, Sikan ti kapintasan a babae a nakitak, ingkantada diwan. ha? Ingkantada diwan. Apay ang nagdumog ka, Hermano? Apay akas ti matenterignak. Saan ang mapalin niya agayatak iti may sanging kantada? Hermano, anya ti ibagbagam. Amom nga da ibagbagak ingkantada diwan? Jak nangag ti balikas mo. Ngam nariknak ti ayat di tapuso. Anya? Mariknak dayta, gaputa siyak ni Diwan. Engkantada ti kinaimbag kan ayat. Anya? Maawatak ti marikriknam, Hermano. Kababain pa ikit din. Ingkantada diwan. Ala, ituloy tan ti agala iti prutas. Kat ipakanta ka dagiti mabisin, Hermano. Binantayak dagiti tattao. Tapno saan adangran ti ulag akabusor ko. Ingkantada diwan. Nagtalinaad kami iti gukayab iti sumagmamanong aldaw. Saan nga amo dagiti tattao, amay saak nga engkantada. Nila ang Hermano ti makaammo. Ingkantada diwan. Ituloy ko manen nga istoryaan, noan niya tinapasamak iti sumaruno nga aldaw, Hercules. Naskan amaamom amin tinapasamak idiun-una na apanawan. Tapno nalaklakam ton aparwaran ti pan nakabalin, ti datdatlag ang ngipan tinuan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamat. Gagayem, di liwan na dinggen tituloy ti makalawas a serye tayo Anapolwan. Ti immortal a kabusor ni Engkantada Diwan. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Kenda ito'y nga estasyon Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.